ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mi ga law. Dai ni 2017 ning, Jun lai shata 20, shangan ta 27 manap shiga ni hpe, ngai Shayi Nra Ing Yaw kaw nna hti shana sa wa na nngai. Jeyang Hpyen Yen dabang kata, hka san bai jai lang lu sai shiga. Jeyang Hpyen Yen dabang kaw lai wa sai, Jun lai shata praw 10 ya shani kaw nna, hka yak hkak mat ai rai tim, ya aten hka san bai jai lang lu nga sai lam na chye lu ai. Sharut ga gyi ai majaw, jaw hten mat ai hka ningpawt shara na pai ni hpe galai ai lam, hka lawng ni hta chyat rawng mat ai ga shingbut ni hpe jasan ngut ai hpang, hka san hpe atsawm bai lu jai lang sai lam, dabang hka gawn hkang komiti ni tsun ai. Hka gawn hkang komiti salang Shan Lum tsun ai hta, marang laja lana htu wa yang, sharut ga bai gyi wa nna, hka bai yak wa na hpe myit tsang nga ai. Hpa majaw nga yang, dabang kata, hka hte seng nna, lai wa sai ten manmaw zinlum ni karum jaw ya ai rai tim, ya aten shanhte a project htum mat sai majaw, hka garam lajang ai lam ni hpe dabang komiti kaw nna byin mai ai hku lajang ya ai lam re nga nna tsun ai. Dabang kata hta hka jai lang lu nga sai rai tim, dabang lapran tsang jawn hte lawu tsang jawng lahkawng gaw lu hka hta jan nna, kaga lagaw lata shin namdum lang hka ni n lu ai majaw, jawng kata kaw hka naw yak nga ma ai re. Jeyang dabang gaw Jun lai shata 9 ya shani tup, marang laja lana htu ai majaw, hka ningpawt de ga sharut gyi ai lam ni byin wa nna, hka yak hkak mat ai re hpe chye lu ai. Ya aten sharut ga bai gyi wa na hpe tsang ra ai majaw, dabang lawk kru pyi, bum pawt mayan nga ai nta htinggaw ni hpe, mawdaw lam maga de shara htawt sit lam galaw nga ai re. Dabang kata kaw maga yang hte Zai Awng Hpyen Yen dabang de na, htawt yu wa ai hpyen yen mung shawa htinggaw 40 jan a matu, nga shara dum nta gaw gap ra ai lam hte, shawng daw ten kaw gap rawng nga ai kawa nta ginsum ni mung galai ram wa sai majaw, hpyen yen mung shawa ni a nga shara yak hkak ai lam hpe, lakawn lanawng rung hte karum ningtum hpung ni hpang de tang madun da ai lam nga ai rai tim, hpa mahtai mung grai n lu shi ai nga nna, Jeyang Hpyen Yen dabang up tsun ai lam, shi sawk Are Seng tang madun da ai. Rim hkrum ai shi sawk ni hpe Myen hpyen jap kaw nna tara je wat ai shiga. Namsan kaw nga ai Myen hpyen jap ni kaw nna rim da ai shi sawk marai masum hpe, n tara ai uhpung uhpawng ni hte matut mahkai ai nga nna, pungma 21 hte Myen hpyen jap kaw na rim ai re lam, rim hkrum ai shi sawk marai masum hpe, Jun lai 18 ya shani Tibaw tara rung kaw nna le wa ai shaloi tsun da sai re. Asuya kaw nna democracy mungdan ngu n jau ai rai tim, ya aten du hkra democracy ngu ai gaw hpa rai kun, masha langai tawn da ai pandung galai kau shangun ai sha n-ga, shi sawk ni hpe hkrit mat hkra galaw ai re nga nna, Irrawaddy shiga dap na, shi sawk La We Ya Na zawn tsun ai. ဒါ သတင်းထောက်လုပ်လို့ပဲ ရွာသေးလား။ အခု ဒါ ငါ လက်ထိပ်နဲ့ ဒါ ဒီမိုကရေစီလို့ ပြောလို့ ရမလားနော်။ ဒီမိုကရေစီလို့ သူတို့ အော်နေတဲ့ဟာပေါ့နော်။ ဒါ တပ်မတော်ရဲ့ ခြိမ်းခြောက်မှု။ ငါတို့ကို ထောင်ထည့်တယ်။ လူတစ်ယောက်ရဲ့ ဦးတည်ချက် ပြောင်းတော့အောင်၊ ကြောက်လန့်တော့အောင်၊ ဘဝကို သိလား၊ ဆုံးရှုံးတော့အောင် သူတို့ လုပ်နေတာ။ ဒါပေမဲ့ ငါတို့ မကြောက်ဘူး။ သူတို့ ခြိမ်းခြောက်တိုင်း ငါတို့ မကြောက်ဘူး၊ သတင်းထောက်။ Namsan myu makau kaw rim ai gaw balik dap kaw na rim ra ai rai tim, anhte hpe gaw Myen hpyen jap kaw nna rim ai hte, Hkamaya 503 dap kaw, 3048 rim da nna san jep ai lam ni galaw ai gaw n tara ai bungli re nga nna, DVB shiga dap na shi sawk A Nai shi sawk ni hpe Ya Na zawn tsun ai. ကျွန်တော်တို့ ဖမ်းဆီးချုပ်နှောင်ခြင်းကလည်းနော်၊ တရားစွဲတာကလည်း တကယ်ဆိုလို့ရှိရင် ကျွန်တော် ဥပဒေကြောင်းအရ နားလည်တာက ဒါက ဒီနမ်ဆန်မြို့အပြင်မှာ ဖမ်းတဲ့အတွက် ဒါ ပြည်ထဲရေးက ကိုင်ရမယ့်ကိစ္စ ဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ တပ်က ကိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကလည်း ဒါ မဖြစ်သင့် မဖြစ်ထိုက်ဘူးလို့ ကျွန်တော်တို့ မြင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့ တကယ်ဆိုလို့ရှိရင် နမ်ဆန်ရဲကနေ ကျွန်တော်တို့ ဖမ်းရမယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျွန်တော်တို့ကို 24 နာရီကျော်တယ်၊ 48 နာရီလောက်ရှိတယ်။ ခမရ 503 က ချုပ်ပြီးတော့ စစ်တယ်။ ကိစ္စမရှိဘူး၊ စစ်။ ကျွန်တော်တို့ မခြွင်းမချန် ပြောတယ်။ ဘာပဲ ပုဒ်မတွေ ထပ်တိုး ထပ်တိုး ကျွန်တော်တို့ကလည်း ဂရုစိုက်မှာ မဟုတ်ဘူး။ ဆက်ပြီးတော့ လုပ်မှာ ဖြစ်တယ်။ အပြင်မှာရှိနေတဲ့ မီဒီယာမိတ်ဆွေပေါင်း အကိုတွေ ညီတွေ ဦးလေးတွေ ဘကြီးတွေ ဆက်လုပ်ကြပါ။ ကျွန်တော်တို့ မလုပ်လို့ရှိရင် ကျွန်တော်တို့ ဆက်ခံရမယ်။ Rim da hkrum ai shi sawk ni rai nga ai, DVB shiga dap na A Nai, Pyi Bung Aung hte Irrawaddy shiga dap na La We ni hpe, shawng e gaw Jun lai 21 ya shani tara rung dung na matu tsun da ai rai tim, dai shani aten hta tara agyi kaba kaga bungli nga ai majaw, Jun lai 18 ya shani tara rung dung ai hte, amu hpe gaw, du na Jun lai 28 ya shani jeyang na re lam hpe chye lu ai. Unglaw mare kaw nbung lu lu kaba wa ai majaw, masha nga nta hten za mat ai shiga, Dahta San mung, Mantung ginra Unglaw mare kaw Junlai shata 17 ya shani, marang kaba htu wa nna nbung lu lu kaba du wa ai majaw, hpunggi jawng langai hte masha nga nta 13 hten za mat ai lam chye lu ai. Marang kaba htu nna, nbung lu lu kaba wa ai majaw, mung shawa nga nta 13 hten za mat ai hte, hten za mat ai manu yawng, chyat, wan 200, sen 2805 5 daram re ai lam, nta hten mat ai dinghku masha ni hpe gaw, makau grup yin na jinghku nta ni kaw sa matu nga da shangun ai lam, TNLA shiga dap kaw na tsun da ai. Junlai 17 ya shani hta sha Miwa mungdan hte Myen mung jarit mayan muklum kaba rai nga ai, Shwili hte Jegau kaw marang kaba wa ai hte nbung lu lu kaba wa ai majaw, muklum kata lam ntsa na gat seng ni hten za mat ai lam chye lu ai. Nbung lu lu ndai gaw Vietnam mungdan kaw nna Miwa mung jarit de lai shang wa ai re nga nna, Miwa mung shiga dap kaw na tsun da ai. India hpyen tsap kaw Miwa mungdan jarit mayan de hpyen n-gun bai jat ai shiga, India mungdan Sinpraw Dingdung daw Miwa gumsan mungdan hte Sikkim mungdan jarit kaw n hkrup n ra lamu ga jarit manghkang byin ai majaw, India hpyen tsap kaw Junlai shata 18 ya shani hpyen n-gun marai 350 hpe bai jat bang dat ai lam, ABC shiga kaw na chye lu ai. India asuya hpyen la marai 350 gaw, ya aten Miwa mung jarit makau, Natula mayan kaw du nga sai hte, Miwa asuya kaw nna mung, Bhutan mungdan, Doklam jarit kaw dung hte hpyen n-gun 3000 hpe shara jahkrat da ai lam, NDTV shiga hta tang madun da ai re. Lai wa sai shata kaw nna India, Miwa, Bhutan, Sikkim mungdan jarit mayan na, Miwa gumsan mungdan madu ai, Hpala Tau ginra kaw mahkrai gaw gap nga ai aten, India hpyen la ni kaw jarit talai nna Miwa asuya hpyen la ni hpe sa du pat shingdang nga ai lam ni galaw ai re nga nna, Miwa asuya gaw India asuya hpe tsun mara shagun ai kaw nna, ya na zawn shada n hkrup n ra manghkang ni byin wa ai re hpe chye lu ai. India mungdan hte Miwa gumsan mungdan ni gaw, lai wa sai shaning ni kaw nna, lamu ga jarit manghkang a majaw, shada n hkrup n ra ai lam ni byin ai sha n-ga, ya aten mungdan lahkawng kaw nna, laknak hpyen n-gun ni jat bang nga ai gaw, mungdan lahkawng hpyen masa lam ni grau laja wa mai ai lam NDTV shiga kaw tang madun da ma ai. Ukraine mungdan na laknak lang kasu kabrawng hpung ni mungdan nnan gawde na matu ndau wa ai shiga. Ukraine mungdan Sinpraw daw kaw shamu shangut nga ai Russia shana laknak lang kasu kabrawng hpung ni gaw, ya na Ukraine mungdan ting hpe Russia kaji Little Russia mungdan ngu galai shamying nhtawm, mungdan nnan gawde na matu ndau wa ai sha n-ga, dai mungdan nnan a lamu ga sumla hte dawng hkawn hkrang katsi ni hpe mung madun da ai hpe chye lu ai. Ukraine mungdan hpe Malorussia mungdan ngu galai shamying nhtawm, mungdan nnan gawde sa wa na matu, mung shawa ra lata referendum galaw na lam, ya gawde sa wa na mungdan nnan gaw, Donetsk asuya gumlang hpung ni zing madu da ai mungdaw lahkawng, Donetsk hte Lugansk mungdan hkrai n re ai sha, Ukraine mungdan ting a lamu ga re nga nna, Junlai shata 18 ya shani Donetsk asuya gumlang hpung DNR a tsun ahkaw ahkang lu ai Alexander Zakharchenko tsun ndau da ai re hpe Donetsk shiga dap kaw na chye lu ai. Russia shana Donetsk kasu kabrawng hpung ni tsun ndau wa ai lam gaw, ngang kang lam nau n nga ai 2015 shaning na, gap hkat jahkring myit hkrum lam hpe hten run wa shangun mai ai hte, dai ndau ai lam a majaw, bawngban jahkrup chyinghka yawng pat mat wa mai ai lam, Ukraine asuya maga na simsa lam bawngban dat kasa salang, Yevgeny Marchuk tsun ai. Donetsk laknak lang hpung ni a ndau ai lam hpe, France asuya kaw nna tsun ninghkap nga ai hte, Russia asuya kaw nna Ukraine mungdan Sinpraw daw na simsa lam hpe grau nna makawp maga karum ya na matu tsun wa ai re. Germany mungdan asuya kaw nna mung, Donetsk laknak lang kasu kabrawng hpung ni ndau ai lam hpe sep kawp n hkap la lu ai lam tsun lai wa sai re hpe chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng, ngwipyaw hkam ja nga myit ga law.